Hryggdýr. Dýri má skipta í tvo megin hópa. Hryggdýr og hryggleysingjar. Hryggleysingjar eru fleiri og fjölbreyttari en hryggdýr eru þau sem við tökum mest eftir. Enda erum við hryggdýr og flest stór dýr eru hryggdýr. Hryggdýr eiga það sameiginlegt að þau eru með burðasúlu sem nefnist hryggur. Hryggdýr eru einnig með lokað blóðrásarkerfi og þróað líffærakerfi. Hryggdýrum skipt í sjö flokka. Brjóskfiskar, beinfiskar, vankjálkar, froskdýr og skriðdýr sem eru öll með misheitt blóð. Það að hiti blóðsins fer eftir umhverfi dýrsins. Svo eru fuglar og spendýr sem eru með jafnheitt blóð en blóð þeirra alltaf við sama hitastig óháð hita umhverfisins. Við skulum fyrst skoða fiska. Vankjálkar eru frumstæðir fiskar sem ekki hægt að setja með hvorki bein né brjóskfiskum. Þeir eru kjálkalausir og eru ekki með hreistur. Brjóskfiskar eru með brjósk í stað beina og flestir eru með skráp í stað roðs og sumir til dæmis hákarlar fæða lifandi afkvæmi. Beinfiskar eru með roð og eru oftast þaktir hristri. Beinin eru hvöss og hörð, dæmum beinfiska eru lax, silungur, þorskur og ýsa. Fiskar anda með tálknum en það sérhæft líffæri til þess að ná súrefni úr vatni. Beinfiskar hrygna hrognum sem eru fullþroska frjóvguð egg þeirra. Froskar byrja líf sitt sem halakörtur. Þeir anda í vatni með tálknum og eru fótalausir og með langan hala. Með tímanum þroskast þeir. Fætur fara myndast og lungu þroskast leið og halinn minkar. Að lokum anda þeir með lungunum og húðinni í stað tálkna. Þeir eru þó alltaf í eða við vatn, makast þar og verpa eggjum þar. Margir líffræðingar fylgjast grannt með froskum því húð þeirra svo viðkvæm við umhverfisbreytingum að þeir þola lítla mengun. Og eru þeir því oftast fyrsti til að veikjast og deyja ef menguna slys eiga sér stað. Salamöndur eru einnig dæmi froskdýr. Skriðdýr eru einnig með misheitt blóð, eins og froskar og fiskar. Skriðdýr verpa eggjum á landi og eru þau með leðurkenndir í skurl sem venda þau frá þornum. Eðlur, slöngur, skjaldbökur og krókodílar eru dæmi skriðdýr. Fuglum skipt í fimm megin hópa. Spörfuglar, sundfuglar, vaðfuglar, ránfuglar og ófleygir fuglar. Fuglar verpa eggjum með harðaskurn. Þeir eru með fjaðrir og þeir eru með jafnheitt blóð. Goggarfugla eru mjög mismunandi eftir því hvaða æti þeir hafa. Einnig eru fætunum mismunandi. Ránfuglar eru til dæmis með klær á meðan sundfuglar eru með sundfitt milli tanna. Sumir fuglar eiga sér óðal, landsvæði þar sem þeir búa á og verða sér út mat á allt árið kring. Aðrir ferðast á milli heimsálfa í leita fæði, en aðrir geta ekki flogið. Mörgæsir sækja sitt í sjóin á meðan strútar hlaupa mér hratt. Fjölbreytileiki fugla mikill, en ótal margt sameina þá. Spendir í síðasti hópur hryggdýra sem við ætlum að skoða. Þau að það sameiginlegt að mjólka og vera hærð á einhverju stigi þroska. Spendir mjög ofta skipt í nefdýr, pokadýr og fylgjudýr. Nefdýr fæða egg sem klekjast utan líkama móðurinnar og þau eru ekki með spena heldur eins konar op sem mjólkin setlar út Pokadýr fæða mjög óþroska unga sem skríða í poka á kviði móður og sjúga sig fasta við spena þar sem þeir halda áfram að dafna og þroskast. Hjá fylgjudýrum þroskast fóstri í líkama móðurinnar og fær súrefni og næringu gegnum líffæri sem heitir fylgja. Fylgjudýrum svo skipt niður í ættbálka, til dæmis rándýr, fílar, hófdýr, klaufdýr, nagdýr, hvalir og prímatar. Menn, hálfapar og apar tilheyra ættbálki prímata.